Chiaragire CHINSA IKOMI chabono mugorobo mwanchomo ligereria kioro kalengana nde tomiranira sembe kirenga kirene no koneke buna tonyera ko batugo kumanyanganya ko bagagwate ka gwikira chinga kibune cyabari kibaito bamangana AMAYIA no bale a sebinyoro nechi county aho kweneke buna banyare ko bako yasangrelia a selibo elimo CHINSA IKOMI bune ko botambo mwanchomo ligereria nigo toko ya bwatuka senchira yogo chutia kegima chinga kibono ekere egetambukiro gose lireli tukolia Jumanne chitariki 30 cy'umutenyi omutangiro January umwaka w'ikirubere na 2024 emarago yabono kukwaliganira iterano kwa JOSEPHAT AMISI uleto kubatera nere gwetera asomo wemenyereni gakoro kwa Joshua AUTA na Abigael Nyanchama oneke buna chibicha nelyo gichago chira senchira yobokirano go chanda sege kage talike tambe asekerenga yo komanya nganyale ko bagwateka Weterase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na boigo website ya www.ndizitv.net mwanchumo ligereria na boko ya bwati aya amonemero beli a togere toka kwaligania hime ya Ndizi TV marogoba ya bono AMAYIA CHINSA IKOMI senchira yobwenge kegema nigo toko chaka kurwase county ya Kisii buna enchira eyemo yokonekia buna omorembe na boigo obolindi bwanyereko bogotingiwa imeye county ya Kisii bono nigo ababwatani aao anene korwa ase chikanisa na boigo ege ikarokerie kiabakoro kenyara ko bagikomera na somo bagani oyomo himeyo mucyobo songa sekerenge kenene yokoneke buna banyare ko babakorigia chinjera aao chokoleta okubwatana anene ase abarai imeye county ya Kisii bagokwana nigo batebirenga okubwaterana okogati yabagaka bege koro na boigo kanisa agusabara ibechi kanisa nigo kerengete koleta obwamate obuyana kwenekea buna orogongo rwagusiane county ya Kisii yenyere ko begotwara omorembe nabamenyi be county yenyere ko bakogendera monembero bili yabo ya magendero ya kirali tukomilredi momanyi no agete kambi ase omorobelio yokorendo nyere ko bagotubwatokera ali agenderete anene asomobagani oyo ogotoka sobogatagati bumuche bosongo tuachirega tubekira mone kanisa ya Catholic nechi kanisa chinde chionsipi aba Islamu nobara nabagaka bigekoro notora koriya chinchira nechinga kochiokoleto morembe asobo menyi bwito buna Gusii naende ate irunse buna oina masikani igakubwatia eki abande bamotebiri twasabirwe asengenje yokomenya nobo menyo buya tutware ne chimbu chingi ya cyuborayi erinde abagukina na barore na uborayi mbore asa eviongozi no morayi umuronge no yokoreta obomo n'ubwanjani n'amagendero asa abantu chinga kibonoro boti uranyara ko barogo ikirana tonyara ko batogosanga monaye henseye mone CHINSA sato Chiabo tuko imeye county ya Kisii boigo anene kurase constituency ya kitutu cha Chesauta sekenyoro kiabo toto B imeyaraganganigo abamenyi ba ekenyore kibanyara ko bagweso kiana ko emurunganelia igoro ya ebikorwa bitabiyanyare ko ba bigokorekana asenseme yogati ya bibikoro byo bwibi ebyanyare ko ba bikonekia buna bantu abange banyare ko ba bakoiberwa enibo yabo naboigo ekogende tarikoba igegotoka kolengana barabuni go babolire serikali nyare ko bagotinya ekerengo kyoborendi asensemo eyo yanigo achiremagega yomokagerwa oyomo bubwibi bwetugo kobeko byara naboigo etugo engombe eyemogotoka obotukobokira rero chinga kibono yanyara koba gekoirwa asegitaseni kyabanyanyimiro nabo nigo abanyanyimbo bachakire obotuki bwo komanyangai engombe yo yanyata kobage koibwa kurwa naboigo yanyare kobage kumubeka byara omukagero yo hasara chikobaga konya abanyanyimbo abo gukora obotuki boisaine James Nyamwea sekenyerukia bototoba ntwanyorete umayene pi seli tukulia lebo kira lero engombe njatukana ngombe yatukana ekero umungwana getanyo litukurusu mupira aleko gende kuchisobo waombira ne ngombe njira uchikubulia ngombe ni yangu
ubagamba no mungwano na mumanyite na bamukwani buye igo ubaitana na nere uri usuka mutu wakire simu mu vigilant na bamuno mu vigilant ino ro wakira abantu bagocha twachi gutangirana umuisana na butwabwatigwa onyorekana mutu distance yake kuruwa igo kuchimu inonsa lakini kuitinie kenyole keiga na butwamorete twamoite makomoji tabugati twachi tukwana kendi yonse eng'ombe yari kuru esemo ya mugumu oliyangi na babanyene bachicha bakirwe sima banyene ng'ombe bacha abanyene family mbarara kana bakabona iga na batugaji kali abantu baye baru kuru town bacha baligere bamupik bagenda nere egento yo Dipon asanya nere no wale sekenyole kio kia bututubi imeyaraganga agere tokoba kubwatia oroboti urwa senchira yobo ikiranu ime county ya Nyamira nigo abagwatani akurwa sekta ya chisemi banyarekoba bakobolia serikali ko ayereria okorosi wa kwebitabu birira chiko bigosira omorobelio omuyebwe chisemi OCBC abo igokone kiabu na obosombi bwebitabu erubio korwa sechiyo bisikinene iche wizara eyo ye chisemi onyarekoba okobekwa senchira yobo ikiranu ayango bwatekana anene ne bitabu gosega lingima yebitabu bye chisukuru chie county ya Nyamira gotoka selina ni liya kaptagati county ya Baringo chinga kie chiboigo nigo banyarakoba bako irania ebitabu ebyo nabo igo ikiwasi cyabisi chia ewizara ye chisemi imeye county ya Nyamira omoyego yo nigo nyarakoba gokoragwa no mukonyi bo mu county commissioner korwase sub county Nyamira South Florence Obunga oyiboigo nyarakoba gagotebanga buna serikali mbachikoba kwene kibitabu ibyo binyerako bigoikera chiskuru chinyene chichikagere koba chikoena no aibitabu ibyo na babo bisa abe chisemi korwase county eyo nibanyarakoba kobolia serikali nga ebitabu ibinyarako bikorosigwa korwa ase chia bisichine chia serikali gwetera se wizara yichisemi na kwene kebuna chenyerako chikoirwa lioka gwikera ase chiskuru na batige gobietelia ase chia bisi ichiche wizara yichisemi ekibono yene kiri gosira kwa vitabu ebinge. Tarehe 20 asubuhi siku ya Jumamosi tuliweza kuzipokea zote na zilikuwa carton 540 zote tuliweza kuzipokea hapa Nyamira, na leo tuko na hafla kubwa ambayo tutasisabaza kwa mashule kwa walimu wetu wakuu ili zifikie mashule yetu. We have the report from the DCI KEO South and all the books have been recovered. We are very happy and we want to inform our teachers in Nyamira County and also Nyamira South that all the books have been recovered, and today we are ready to distribute these books to the head teachers. I also want to urge the government to ensure that these books are brought direct to schools instead of taking them round until we get them from the forest. Let the books be delivered direct to schools. We are asking our government to speed up the process of publishing books that go with the design. Tomorekere hali agenda takoba korekana chinsemo chinde chense ya Kenya nigobono omubaro omonene bwekegori egekekia basai ogenda takoba komenteka aulia okwenekiwa buna otabwati anene emiremo nage ko serikali gwetera ase omoroberio olibwa ajiri onyale koba gokwenekia onyale koba kwena na amaigerio no bumanyigochia asabasai abanyale koba gwesokia ase chiabisi chi county bono nigo abange babasai abanyarako bagwetera omoroberio yo bwa maigerio ajiri abanyarako bagwesokia na kwenekia na koba kiroringa nigo abanyarako bakwenyorera emiremo wetera ase chinchira chia ekerera gose ekidigitali imeye county gose ime yorogongo roria rua central nigo bono abange babasai abanyarako bagoteba omoroberio yo nigo abanyarako bagoko bachinguru ase boigo abanyarako bakoburiwa batumie chinchira chiekerera gose digitali biya ase obwango igatwarorenga abange babasai banyarako baba kwenyora ase amakweli yo botutukanu kubatakana no botumeki wechinjera hachiekerero. Yes, and I went online to learn the skills that
they were giving me. And through those skills, I managed to get several jobs, the ones that I am the one who looks for them, because at the end of the day, not every office is our office, but you can employ yourself and make it your own office. When I got my trainings from the Ajira, I was able to do online works using some systems like Upwork, Toloka, and in approximation in a month, I can earn around $200. That's what I can earn when I do different tasks, mostly in software development, data entry. That is where I specialize. There are very many that youth can earn from online work. We have digital marketing, we have data entry, we have transcription, we have app development, we have many categories that they can earn from. So our trainings are 2 days training, and then we transition them to mentorship. And once they are mentored, we onboard them to various platforms that they can actually interact with clients from international, from both local and international countries, where they can engage with the clients and be able to get. Kamati ye bunge enene yigendete kobage gusangireria ebirengerero kurwa ase abakenya igoro y'umuroberio bwabwagachi bw'ekinyomba ya cherigori likena boigo ebango yo ekoena no goseko butorwa kurwa ase enibo y'abakenya nigori tkolia rero ekomiti yenyara kobego ikirana ase nsemo gosorogongo rwa costa ase omubaso orero oyanyara kobage ikirana ase county ya Kilifi gekorawa nere omochumbe Jona ngeno nigo anyare kobaga kweranga bange baba Kenya anene kurwase county ya Kilifi tibabwati obomanyi higoro ya enibo iyo na boigo echinchira enyakonyara kobaga kubutorwa kurwa asaba Kenya ne chinchira omurobiri bubwaga chibichinyomba acheri lirikoranyara kobaga goikiranirwa nigo komiti yanyara kobaga koira hari bagali nene koira neria maburio yanyara kobaga kubwato kwa amona bamenyi kurwase county eyo ya Kilifi. Association mimi naomba wale wengine wanaenda wapi kama wanapiga simu. Jukumu ya serikali kuhakikisha kwamba raia wamekuwa sensitized kwa hii mambo ya masheria, so that wakati tunaenda kuongelesha hawa wanaongelea kitu yenye wanaelewa. Otherwise kwa wale ambao wameelewa, wameipokea, wamesema ya kwamba wametoa maoni yao, na maoni yao tutaienda kuangalia alafu tuone jinsi tutahakikisha kwamba imeappear in the law. One bedroom unainunua na 840,000 ambao bado iko ghali sana. 840,000 hiyo pesa iko juu kununua nyumba ya one bedroom. Wakiendelea kama wangeweza kupunguza ingekuwa afadhali. Ni mtu ambaye anaishi kwake nyumbani, then mtu kama huyu sioni itakuwa ni haki kwa yeye kukata ushuru. Ndio katiba inasema kila mtu awe katika mazingira mazuri, aishi mahali pazuri. Lakini already kama anaweza afford kuishi maisha mazuri, ni ya nini serikali ingilie kati iweze kunikata ushuru mahali ambapo mimi sina meye county ya Pokoti bono nigo ekiombe kelie kwenekia amagendro asensemo ya Kerio Valley aseliete ya Kerio Valley Development Authority kenyere kwa wikobeka oko bwatana kwa bene amone serikali ya county ya Pokoti asekerenga yokwenekia buna kenyere kwa wiko ikirania hati ya magendro ime county eyo ya Pokoti gekoragwa no monya kerogo obosami na poros nigo bono ekiombe kikialire chira ngange chikoba gegosira abalemi aso kwegendereria ase oboremi bwabo bwakera lituko nabo igokwenekia buna abalemi balia bechi inswe nabo igobanyara ko bakwenyorera efaida enene ko bwatakana nerigesa elio lie chinswe okobwata noko nibo igokora chikoba gokwenekia buna emeroberio anene yechisemi yenyere ko begosirwa ime county iyo ya Pokot. Currently, we are doing about 40 water infrastructures in this particular region. And after we have completed, we are going to hand it over to the county government of the technical officers so that they're able to work with the committees and the community levels, at the community level, so that it's able to continuously and in a sustainable way serve the people for the benefit of the region and the country. The county government and KVDA can enhance their collaboration by sharing to see to that all those areas of development will collaborate together, so that officers from the county government can work hand in hand with KVDA so that they can be able to enhance
all those areas that I have said. For the bigger picture, because we are serving the same people of West Pokot, and we want to see to that issue of food security through development of pasture, development of irrigation scheme. Ngati yari ya mango mwanchumo ligiriria tokene tokoba tukubwatiria kurwa semesa yaito ya maya egetaseni Ndizi TV AMAYIA ya nemerobeli ao naboko yebwate wetera ase mitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News Digital, wetera YouTube Ndizi TV News naboigo wetera ase website yaito ya www.ndizitv.net gendera koba goko bwatia eye hana amange tokenda tokoba togo ko ariganiro mwanchumo ligiriria ensayemo ne CHINSA isato chiarero botuko ngo yanyoraye uri aya hamana yanda manga senchira yobo ikiranu Joshua AUTA nera tobatira nera kweneke bunago cherwetera se omonwa bwebimanyerero chinga kya Abigael Nyanchama boiganyara ko bakoneke chibicha amonero gichago chera senchira yobo ikiranu litera nagoro kwa JOSEPHAT AMISI nakoganirie oburigerio buya bwemerobelio ime ya Ndizi TV.